Saib uas puas tsheej haj xwb na. Yog lauj, mus kiag hov koj rau nram tsob ntoo soj zoo li cas. Nws yeej tsheej haj thiab hos, tig tuaj soj. Ne, ne, tsob ntoo no yog ntoo dab tsi li mas tam tseeb yuav peb plaub caug cuaj ces li no li lauj. Ib pliag ntshe kuv yuav kauv npam maiv kuv ib qho me me no thiab, tsis li ntawd ntshe yuav tau ub ntawm qhov ko kheev yog zaum tau mas tsheej haj li yog zaum tau sub os yog. Nws tsis lo av los lo? Tsis lo ka yog. Yog ib pliag ntshe tej zaum koj yuav tsum tau zaum me ntsis hov ko. Tab sis mas thaij qhov no tso txhob txhawj, txhob txhawj. Cov no thaij khiav ntxov xwb na. Cov nplooj no, cov nplooj no yeej ntau kawg li sawv daws. Tab sis mas los kiag rau ntawm no ces nws yeej, koj saib kuv lub no quay số phone cav zoo cuag kuv lub máy ảnh lawm thiab hos. Koj tsis ntseeg los? Thaij qhov koj xauj mas, rau kuv quay qhov koj xauj mas. Yeej lom zem heev li na. Ob hnub koj mus kawm xyoob ntoo li kuv peb xwb mas, peb twb kawm xyoob ntoo xwb ne. Ces tej xyoob ntoo nyob hauv no peb yeej paub tag lub npe li lawm hos. Tiag. Koj mus kawm ua tub ceev xwm na. Koj kawm tub ceev xwm saib hav zoov na. Ces koj puab yog ntoo no npe txhij txhua tag li. Koj puas nyiam cov neeg ua ceev xwm ntawd thiab? Ua tub ceev xwm ntawd thiab? Ces koj mus kawm, txawm koj tsis mus kawm yuav kuv saib tib neeg los koj mus kawm yuav kuv saib hav zoov tej twb tau mas. Kuj tsheej haj thiab os. Kuv di tsis tau qhov muag fub thiab tso. Ok, os li no los, me no ces yuav yeej tsis tshee li no li yom. Kuv twb qhuam kuv lub xov tooj dhau lawm thiab. Ntshe lawv cov me npov plas mab ntshe twb tsis tshua cuag lawm ces. Poob siab li na. Xyov ib pliag yuav mus thaij caj khaub ncaws zoo li cas ne yom. No, tam sim no mas koj zaum hauv ko, kuv yuav muab lub koob thaij no kuv nqa thaij ib keem me ntawm koj zaum ko na. Tab sis mas saib, koj ib, yog mas tab koj ib yog, saib kuv sim dam thiab puas tau qhov no. Qhov ko es koj thiaj tsis lawg na. Ok, nws yeej tsheej ntag.